Nyob zoo, hnub no kuv niam thiab kuv txiv lawv coj kuv tus nus mus hoo maum los, nws mob mob plab, lawv coj nws mus faus plab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nej ho nrog kuv mus saib thiab seb muaj mob li cas lawv coj mus hoo maum tau ib vas thiv no lawm. Lawv tias muab faus plab no mus saib seb yog mob li cas os. Nyob ze ze tim no xwb. Peb tus koj cev qhov rooj, peb tus tsis muaj as, nej twb los los. Koj hais puas tau nyiaj? Tsis tau laib li. Tus ntxawg thiab. Laib kawg mas. Ib lub a. Yuav kuv niam tus no na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd pw nram hoo maum tau ib vas thiv no lawm. Tus me nyuam no yog peb tus dab laug. Niam puas phais plab? Phais los. Puas mob tub ntxawg? Mob. Koj puas kawm ntawv na, muaj mob plab na? Yuag tiag tiag li os. Mus tsis tau ntev no twb yuag li yuag. Nej tsis lawv koj ces mus hauv tsev lawm. Nyob tim tsev. Neb nrog kuv txiv nkawd mus los? Neb tab tom tuaj tag no. Neb yeej mus lawm. Neb mus nrad los neb mam los. Zoo siab hnub no kuv niam lawv twb coj kuv tus nus los txog lawm. No tuaj saib lawv. Nej mus ntev ntev, wb twb tias wb lawv qab tuaj no tab sis mas xav ho tias tsis muaj tsev pw thiab nyuaj, wb coj coj nyuam es kav liam seb puas tau zoo li cas, ib ce hu hu xwb tuaj nej wb tsis tuaj li niam. Neb puas laj nyob? Tau los, muaj dab neeg phem kha. Tub ntxawg, koj mus lawm, koj puas mob lawm phais koj na? Mob lawm. Tsis hnov li lawm. Mob tiag tiag, txaus txaus ntshai li os. Ntshai li os. Sab dub dub no ces twb nyiam xwb twb yuav to. Koj paub tias thaum yuav phais no mob ib teg ib teg. Ua ua ua. Ces liab kiag ib qho deb tsawv no ces lawv txiav tag nrho. Nrog ces thiaj li ntev ntev nkaus no. Wb twb nqa los ntawd tsis leej twg na. Nws tias nws nqa los nws yuav muab mos seb muaj dab tsi. Niam, es mos laib thiab los? Peb tias ntshe tsheb puas los yog yawm txiv Nom Vaj mob plab tsis zoo ne tsis txawj tuaj faj nroog lawm. Ua cas niag nyab Ntxoov Yeej nkawd los kuv nug niag mus ab ntxhais, koj me nkawd mus dab tsi tom tej thaum loj. Me tau lab mob plab mus phais plab kuv me mus dag luaj. Tiag hos, es kuv me mus xyuas twb muab tau lab phais plab lawm. Dag tiag hos, hais ntawd es thaub nkawd tab tom los tom los kuv tias thaub hais ntawd es sim muab xov tooj mus hu ho puas yog me nyuam yaus lam dag los tiag. Koj pom lawv muab coj mus phais tag lawv thaub los ntshe lawv phais tag thaum thab pub neb mus los tsis pub lawv thaub ntev ntev tsis hnov mas. Ces yeej tsis pom li ces niag Phaj Maum los hais tias no me nyuam tsis hnov kiag ua cas thaub no me nyuam ces yeej tsis hnov li, ces twb ntev ces ib nyob zov ntawd ces tsis pom los ces, ces thaub koj tsis hu kom yog hiav yeem pab os. Nws hais tias nws thov no yawg Koob los ces nws thov thov yawg Koob los ib lub yeem tau ces kom lawv pom no thov thov lawm ho No thaum nws yuav mus phais wb thaum nws yuav muab nws phais. Xav nim no quaj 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 tias ntshai ntshai los muab nws phais. Wb tias phais thiaj zoo, phais thiaj zoo. Wb tseem nyob yeej tsis ntshai li. Nws cas quaj quaj quaj, wb phais tau tias kom zoo los phais zoo los wb noj wb nrog nws tig. Yog tsis laib koj ces mus tim peb. Neb tseem coj mus phais ces nws tias phais phais tab sis nws ntshai no. Yeej tsis kam li hos, tab sis mob mob. Tsis muaj, tsis laib koj ces mus neb tim peb. Lawv tus tsev kuv mam ua mov nej no. Niam, niam, nej kuv tsis los ces kaum no puas nyob nrad? Nyob nrad cov kis tso nws koj pom. Tsis pom koj ces mus tsev, tsis laib mus tsev os. Thaum no lawv tso nej koj ces tsev me lawv tso pab saum no. Koj xav rooj. Mob mob koj plab, tseem mob mob lawm. Tseem mob mob plab no na. Tus tub yuag.